Rota, jedna z najsłynniejszych pieśni patriotycznych, ma już 100 lat. Aż do odzyskania niepodległości cieszyła się niesłabnącą popularnością, ale i w kolejnych okresach historii była drugim hymnem narodowym. W stulecie powstania pieśni Warszawskie Muzeum Historii Polskiego Ruchu Ludowego zorganizowało plener malarski pod hasłem 100 lat Roty. Efektem spotkania artystów jest kilkadziesiąt prac malarskich o tematyce patriotycznej. Wszystkie można oglądać w siedzibie Sandomierskiego Muzeum Ruchu Ludowego.